Suvekuudel alandatakse Tallinna kesklinna erinevates piirkondades autode liikumise piirkiirust 30-40 kilomeetrit tunnis. Kuna liikluskiiruse piirang on otseselt seotud ka valgusfooride tööga, siis tuleb ka see ümber reguleerida. Piirkiiruse alandamise teema Tallinna linnas tervikuna on kõneaineks olnud juba pikka aega ja nüüd suvekuudel on seda hea kesklinnas katsetada. Selle suve jooksul lubab linn alandada piirkiirust Tallinna linnaosade elurajoonides, tervikuna aga just kesklinnas. Tänane plaan on selline, et sellised suuremad tänavad kesklinnas oleks tulevikus 40 ja siis nendelt ära pöörates oleks piirkiirus juba 30 peal. Suuremad tänavad on näiteks Liivalaia või Pärnumaante, kus on peal bussiliiklus, kus on peal mitu rida. Nendel oleks suund 40 peale ja näiteks ära pöörates kuskile südatänavale näiteks seal oleks juba 30. Reaalseid tulemusi näeme sel suvel pigem sisekvartali teedel. Mainitud Liivalaia või Pärnumaante on hetkel tõepoolest tuleviku teema. Piirkiirus alandamine nendel magistraalidel võib olla äärmiselt keeruline lahendada. Näiteks kogu Liivalaia tänavaruum tuleks kõigepealt ümber ehitada. Samuti on enne piirkiiruse alandamist vaja paika saada uus sünkroniseeritud fooritsükkel. Kõik see võtab aega ja mitte ainult Liivalaia tänaval, vaid kõikidel fooridega aladel. Praegune süsteem on projekteeritud ja rajatud arvestades siis piirkiirust 50 km tunnis. See piirkond, mis nüüd tuleb madaldatud kiirusega, siis selleks tuleb ka antud piirkonna foori süsteem ümber programmeerida. Võimalikud piirkiiruse alandamise kohad sisekvartalites on aga sel suvel näiteks Killustiku tänav ja Majakapõik Lasnamäel, Tulbi ja Madara tänav Kristiines, Mustamäel Mäealuse ja Teaduspargi tänav, kesklinnas Laulupeo, Jakobsoni ja Lastekodu tänav. Uurisime ka autojuhtide käes, kuidas nemad piirkiiruse alandamisse suhtuvad. Arvan, et ei. Niigi linnas sõita ei saa. Ja kui tuleb kiirus 30, nagu räägitakse, no, siis üldse ei saa sõita. Minu mõelest see tekitab veel rohkem ummikuid. No samas, miks mitte? No? Autosid võiks kesklinnas üldse vähem olla, nii et pigem rohkem jala käia. Autojuhid võivad küll pahased olla, kuid nii mitmedki varasemad uuringud on näidanud, et piirkiiruse vähendamine 50-40 kilomeetrile tunnis vähendaks liikluses hukkunud jalakäijate arvu tervelt viiendiku võrra. Võrdluses teiste Euroopa riikidega on meie laste vaimne tervis kehvi alaealiste enesetappude poolest oleme maailma edetabeli tipus. Nii selgus täna rahvusvahelisel lastearstide kongressil. Arstid on tõsiselt mures meie laste tuleviku pärast. Iga viies laps Euroopas kannatab mõne vaimse tervise häire käes. Suurima tõusu on toonud viimaste aastate kriisid. Palju kannatada saanud noorte vaimne tervis on põhjus, miks just see teema sai Balti lastearstide viiendal kongressil täna kõige rohkem tähelepanu. The top issue at the moment is self-harm in adolescents, which is at a very, very scary rate, particularly amongst girls and young women. Alaealiste enesetappude sageduse poolest mahub maailma musta top 3 ka Eesti. Distantsõppe aasta 2020 tõi meie noorte seas 22 suitsiidi 100 000 elaniku kohta. Seda oli 2 korda rohkem kui eelnenud aastatel. Need laste enesetapud, mida me tegelikult võib-olla 20 või 30 aastat tagasi ei näinud või nad olid ikkagi väga haruldased, siis on uskumatu, et tänapäeval heaolu ühiskonnas me peame sellega kokku puutuma. Ja eks meil on ikkagi aasta jooksul näiteks tulevad ka korduvad patsiendid, korduvate suitsiididega on ka olnud. Children's view of their own well-being is relatively poor in Estonia compared with many other European countries. Iga teise juhtumi puhul, mil täiskasvanud inimese elu häirib mõni vaimne haigus, on see alguse saanud enne 14. eluaastat ning on siis sellest ajast alates jäänud ravimata. Kongressi avas Tallinna linnapea Mihail Kõlvart, kes ütles, et kõige murettekitavam on spetsialistide puudus. Aga on olemas ka üldine aspekt ja see on väga palju seotud ühiskonna tervisega. See, kuidas me igapäevaselt käitume, kuidas me suudame üksteist toetada ja vältida negatiivseid emotsioone. Sellest tegelikult sõltub ka väga palju. Lapsi elab Eestis rohkem kui 10 aastat tagasi ning kõige lasterikkamad on Harju ja Tartumaa. Selgus äsja avaldatud rahvaloenduse tulemustest. Tallinn on võtnud südameasjaks laste õppekeskkond kaasajastada ja renoveerib suurema osa siinsetest lasteaedadest.
Lapsed moodustavad 19,5% kogu Eesti rahvastikust ning Tallinna lasteaedades käib neist üle 21 000. Tallinn planeerib aastaks 2030 teha korda kõik 80 ajale jalgu jäänud lasteaeda, et kohalikud põngerjad saaksid kaasaegsetes tingimustes õppida ja mängida. Sellel aastal läheb näiteks projekteerimisse 15 lasteaeda. Viis lasteaeda saavad siis renoveeritud või siis saavad nagu uued hooned endale. Nii et tempo on kõrge. Praegu on siis lasteaedade laste arv stabiilne, aga kuskil 5-7 aasta pärast hakkab see langema. Nii et praegu meil sellist väga suurt vajadust ehitada lasteaedu juurde ei ole. Tallinnas on kokku 125 lasteaeda ja kuigi paljudes tuiksoonel asuvates ja väiksemates lasteaedades on järjekorrad, siis üle linna on pea 1000 vaba lasteaia kohta. Näiteks Mustamäe lasteaedades ruumiga probleeme pole. Meil on 19 lasteaeda ja tegelikult, mis puhutab lastekohti, siis neid kohti meil on. Nii et soovitan teile kõikidele lapsi juurde teha. Nii et Mustamäe võtab kõik lapsed vastu. Aga tegelikult, mis puhutab nüüd siis uusi hoone, noh, loomulikult nad on moodsad, nad on tänapäevased ja kindlasti ta annab meil hariduskvaliteedis juurde lisandväärtust. Ka täna toimus Mustamäel ühe lasteaia sarikapidu. Nimelt jõudis järgmisesse etappi rõõmupesa lasteaed, mille puhul otsustati vana maja lammutada ja täiesti uus asemel ehitada. Vana hoone oli niivõrd amortiseerunud, et kui küsida, mida töötajad kõige enam ootavad, on vastuseks üsna tagasihoidlikud soovid. Häid uusi töötingimusi, et ei oleks väga palav, et ei oleks enam külm, et tuul ei puhuks sisse. Tänapäevane A-energiaklassiga maja, kus tuul kindlasti läbi ei puhu, on plaanis avada juba sügisel. Tallinlased saavad energiatoetuse taotlusi esitada veel 12. juunini kaasa arvatud. Energiatoetus on energiahinnatõusust tingitud toetus väikese ja keskmise sissetulekuga peredele, millega kompenseeritakse osaliselt elektri, kaasi ja kaugkütte kulud. Toetust saavad inimesed või pered, kelle keskmine sissetulek toetuse perioodil on 1126 eurot kuus, pere ainsale või esimesele liikmele. Toetus saab taotleda 2021. aasta septembrist kuni 2022. aasta aprilli lõpuni tehtud kulutuste eest ja kõige mugavam on seda teha e-teeninduses taotlen.tallinn.ee. Rõõmustav uudis liikumisraskustega inimestele. Alates sellest suvest saab Pirita ja Pikakari rannas ujuda ka ratastooliga. Vette saab minna spetsiaalse invatooliga, mis avab paljudele inimestele võimalusi, millest siiani vaid unistati. Selgus, et nii mõnigi inimene saab veemõnusid nautida esmakordselt. Pirita ja Pikakari randades avati Tallinna esimesed invarannad, mis on oluline täiendus linnaruumi ligipääsetavuse edendamiseks. Randades on nüüd lauteedega varustatud ala, kus on tasuta kasutamiseks veeratastoolid. Näitamaks, kuidas asi töötab, tehti külmaveekiustega demonstratsioon. Tahtsime proovida seda, kas see ümber ka läheb. Proovisime, aga see ei õnnestunud. Nii et igal juhul inimesed, kas seda kasutavad, saavad elukogemuse, kui nad lähevad esimest korda merre ja võin öelda, et see on turvaline ka. Mõlemas rannas on kolm spetsiaalset ujukitega ratastooli, mis on võimelised liikuma ka liival. See on lahendus, mis avab paljudele võimaluse esimest korda elus meres ujuda. Kas te olete varem ise meres ujumas käinud? Ei, ei. Esimene kord ma juba aegi 27 aastat ja esimene kord ma tulin siia. Kas tundus usaldusväärne masin? Jaa, tundus küll. Et paistab, et väga kergesti ümber ei lähe ja kui inimene on kaasas, kes on, hoiab kinni, siis täitsa usaldusväärne. Järgmise hankega tellime soojavee ka, siis läheb proovima. Ujukitega ratastooli kasutamiseks nädala vahetustel soovitatakse teenus ette broneerida, kuna sooja ilmaga võib huvilisi olla palju. Et ratastooli kujumine oleks ohutu, tohib vette minna vaid koos isikliku saatjaga. Muidugi selleks seda kasutada on kindlasti vaja kõrvalabi, et juba see nendest ohutusreeglitest tulenevalt on vaja kellegi ka kaasa tulla ujuma. Kas siin Pikakari rannas on välja õpetatud abiline, kes aitab kinni panna sellel toolil ja üldse ütleb, kuidas kasutada. Ligipääsetava rannateenus nii Pikakaris kui ka Pirital on avatud kogu ametliku rannahooaja vältel iga päev kella 12.6.
Millal teie viimati rull uisutamas käisite? Nüüd avaneb selleks täiesti ainulaadne võimalus, kuna Lasnamäel avati Eesti esimene rull uisupark, mis ootab kõiki huvilisi liuglema. Mis eriti tore, laenutada saab vaid quad rulle ehk retrostiilis rull uiske, millel on all kaks paari kõrvuti asetsevaid rattaid. Lasnamäel Tondiraba pargis on nüüd avatud Eesti esimene välirulluisupark. Uhke avamispidu tõi kohale sadu rõõmsaid silmapaare, kes olid pikki silmi oodanud hetke, mil saaks rulluisud jalga tõmmata ja diskomuusika järgi lõbusalt liugelda. Kuidas siis uisuplatsil esimene sõit oli? See oli väga lahe. See on uus koht ja väga huvitav on siin. Mulle väga meeldib, see on üli-üli lahe põrand ja see on harukordne, et Eestis on üldse midagi sellist. No kas sellest saab suve lemmik koht? Kindlasti, täiesti kindlasti. Esimene hooaeg Lasnamäe uisupargis oli väga edukas. Talvel külastas parki kokku üle 17 000 inimese. Kuna uisupark on rajatud betoonile, tekkiski mõte avada suvehooajaks sinna hoopis rull uisupark. Mis te arvate, kas on oodata sama palju rahvast või veel rohkemgi kui talvel? Ma usun küll, sest tegelikult tegemist on esimese ka Eestis sellise pargiga ja kui nad on ainuke, siis ma usun, et tuleb ka tõesti väga palju rahvast täna ja terve suve jooksul siia. Rulluisupark on eriline veel ka selle poolest, et laenutada saab seal quadrulle ehk rulluiske, millel on all kaks paari kõrvuti asetsevaid rattaid. Ma arvan, et lastel, et oleks nagu turvaline keskkond, kus sõita ja kus alustada üldse selle uisutamisega, rulluisutamisega, et siis ma arvan, et see koht on siin selline hea koht, kus alustada ja siis nii-öelda edasi minna nii-öelda ka kergliiklusteedele, aga siis sa juba nagu oskad. Avamisel pakkus lummava vaatemängu rulluisutamise klubi Fox Artistik. No kui kaua siis võttis aega, et selline show ära õppida? Viis kuud. Viis kuud? Viis kuud minul, jah. Ma 10 aastat uisutanud, aga 5 kuud on hetkel, jah. Ja mis oleksid sinu soovitused siis nii-öelda algajale, kes tulevad siia esimest korda panevad need uisud alla? Hästi julge olla. Kukkuda ei tõi. Et karta kukkumist on kõige hullem. Lasnamäe rulluisupark on avatud esialgu reedest pühapäevani. Reedeti on väljak avatud kella 3-9 ja laupäeval kella 12-9.